Que lo que mi gente, aquí estamos, que vamos a aprender todos estos palos que tiró el río y todos los plásticos que encontremos, porque es la única manera de hacerlo en este río, porque por aquí a varios kilómetros no hay, ¿cómo decirle? El vertedero queda a 45 kilómetros de aquí y el camión de la basura no entra. Entonces vamos a quemar todos estos palos que tiró el río, que no están haciendo nada. Vamos a hacer una fogata y quemar estos plásticos que encontramos. Ya, primero tú me Ven, tú me vas a grabar. Grábame a la cara. Que lo que mi gente, suscríbanse, denle like. Vamos a prender una fogata gigante. Vamos a darle marandanga a esto. Bueno, aquí hay mucho aire, espérense. Ay, no, gato, espérate. Aquí, yo voy a... Ahí va, ahí va. debemos comprar que sea 25 pesos de gasolina. Eso sí es verdad. Y no cojamos este trote. Pero bueno. Vamos a ver, si este cartón coge fuego. La ¿Tiene pegamos. cojoro para allá abajo, papá? Sí, pero Ahí. vamos a ver si ese plástico no está tan... Coño, coge fuego, plástico. Ahí. Espérate. Vamos a desbaratarle. Ah, Marco, graba bien. Vamos a desbaratar bien este plastiquito. Esto es de los plásticos que son Me protectores. trajo la bicicleta, déjalo pues ya. Diablo. Marco, te diste una cagada bien fuerte. Ahí es. Ya cogió. Ay. Cogió fuego la vaina. No le tape la respiración. Maricón por ahí para que se queme eso. Espérate, no le tape la respiración. Tú tienes que tirarle palo seco, que eso es lo que hace la llamarada. ¿Y ustedes dejan eso prendido ahí hasta qué? Hasta que se quemen los palos. Ah, miren mi gente. No va a pasar nada, porque por todos los lados tenemos muchos metros de distancia. Ahí al lado lo que está el río. Y toda esta área no va a haber incendio. Todo esto es piedra. Le vamos a hacer un círculo aquí de piedra. Como hicimos una fogata allí. Pero primero vamos a ver que se caliente esta vaina. Tú dijiste que un video de lo que tiene 27.000. Baja. Te estoy grabando. Quemando basura. Vamos a ver. Miren cómo está ese fueguito. Y deja que agarren la leña. Deja que eso agarre la leña. Dame pausar el video y luego le voy a mostrar la fogata ya gigante y que se haga de noche. Para que ustedes vean lo bacano que se ve eso, esa fogatica. Un tro de problemas porque todos esos palos están húmedos. Hace como 5 o 6 horas llovió fuerte y todos los palos están húmedos. Y para que esos palos grandes cojan fuego se necesita un buen ratazo y a que seque todo el área ahí porque hay mucha humedad. Y aquí hay psicópata, ¿qué es lo que tú te vas a hacer? Hazte el tatuaje. Ya está cogiendo fuerza el fuego. Mucha fuerza, vean ahí. Vean esa nitidez. Estamos metiendo más palos. Moviendo todos los palos que estén lejos. En el interior.
Todos los palos que tienen por aquí cerca. Toda la basura. ¿Qué es lo que mi gente? Ahí está Marco, Vitorino. Pero vete, ayúdale, Vitorino. Y ahora mismo nos está dando la noche, todavía no oscurecida totalmente. Y estamos esperando a que salgan los murciélagos aquí. Vamos a usarlo bien con esto. Aquí, pila, loco, de esa mata que está allá. Pila de murciélagos hay. Tú verás. Tengo que usar ahí para que vean, porque esta GoPro no le tire piedra, deja para que vengan los murciélagos. Los reales fumadores. Ella viene, se nosotros estamos... ¿Cómo? Hola, ¿qué tal? Estamos en el medio del río y vamos a ver a los murciélagos. Oh, Maricón. estamos haciendo un llamado con fuego para que vengan y nos devoren. Ah, así mismo. Pero Yo quiero ver. tú tienes que ver la luz, maldito loco. Ya se perdió. Dale. Es un mongolo, de verdad que yo ando con gente que están en droga. Esos dos lo hicieron mal y nosotros lo hicimos bien. Bien. Ey, Ya ahora sí están comenzando a salir. loco. Vamos a ver si se Velo ve. ya, mira. ¿Dónde está? Ay, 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 eso está perdido. ¿Te quemó? ¿Te quemó? Mentira, ¿Qué pasó? Los ojos, Ah, mira, hay muchas luciérnagas. también. Hay pilas de luciérnagas aquí. No se pueden ver con la cámara mía. Mi gente, aquí les voy a enseñar una táctica a ustedes para que ustedes atraigan a murciélagos si están de acampada en un sitio y están haciendo una fogatica. Ustedes agarran ese palito que está aquí y comienzan a darle vuelta ahí. Ahí, alusa. Ahí está aluzando. Entonces cuando los murciélagos ven ese palito así, palpallante así, normalmente siempre se te acercan. Aquí hay muchos, aquí ya estamos en el río, estamos solos y vamos a ver si nos sale algo. Ahí lo está soplando. Alusa en el suelo. Alúzalo. Vamos a volver a calentarlo un ratico ahí para luego irnos y dejar esos. Miren ahí. Aléjense aquí. Pónganse aquí. Bueno, vamos a ver si está grabando algo. Ahí nada más está grabando el palito. Pero aléjate, ponte más lejos. Para ver si tú lo atraes. Ustedes nada más ven ese vainita y ese palito ahí. Miren aquí. Miren aquí. Alusa para acá, Vitorino. Alúzalo a ellos. Alusa a este. Mira cómo está ahí. ¿Quieren tener fotos heavy? Así de noche. Vamos a hacer fotos nocturnas. Mi gente, vamos a ver si aparece un murciélago y si no aparece será mañana o otro día. Porque estamos viendo como que no hay mucho aquí en la zona. No sé si es por la hora, porque apenas son las 7 y ya está oscurecido totalmente. Vamos a ver. Aquí están las mujeres que tienen un miedo, que no se quieren ir adelante. Mira, aquí no se... Mire la telaraña. Aquí hacen brujería, papá. Mire ese círculo. Es una vaina satánica. Hey, aquí hacen brujería. Vámonos de aquí. Mira, que está asustado como el diablo. Todos andan en bicicleta y nosotros a piecito. ¿No, verdad? Claro. Vamos. Mira el cucuyo ya. Esto sí tiene miedo, vea.
No, esta vaina, lo malo es que aquí no se ve la profundidad de lo que se está grabando. Después le hago una toma. Vean, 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 vean. Todo esto en enredadera, toda esta zona de aquí. Miren lo de cerca. No. Vamos a ver. Ah, yo lo ábrale. Si se mata por ahí. Vamos a ir. Mira que ni se ve. Bueno, como yo sé que no va a salir nada, mi gente, lo voy a dejar este día de hoy tratando de ver si nos atacaban los murciélagos, pero no nos atacaron a nosotros. Hubo mala suerte. Hubo mala suerte, mucha mala suerte. Ay, yo le doy papá de YouTube. Pues bien.